Mba'éichapa temimbo'ekuéra, mba'éichapa pene ko'ẽ? Ko ára ha'e lunes 17 de mayo de 2021. Jaháta página 29-pe, nos vamos a la página 29 ha ñame'ẽta peteĩ mba'e pyahu. Vamos a dar una cosa nueva. He'i ko'ápe papapykuéra. Dice acá los números. Repitan, ¿cómo se dice número? Papapy. Y los números, papapykuéra. ¿Sí? Cuento los números en guaraní. Aipapa guaraníme. Vamos a contar en guaraní. Nosotros ya sabemos esto y sabemos que acá dice 1, 2, 3, 4, 5. Pero ahora vamos a decir en guaraní. Acá está en castellano y acá en guaraní. Mboy anguja areko ápe. ¿Cuántos, cuántos ratones tengo acá? Uno, en guaraní se dice peteĩ. Peteĩ. Repitan, peteĩ. Mboy karumbe oĩ ko'ápe. ¿Cuántas tortugas hay? Dos, mokõi. A ver, uno, dos, que también puedo decir peteĩ, mokõi. Vayan repitiendo, mokõi. Mboy guyra'i oĩ ko'ápe. ¿Cuántos pajaritos hay? Peteĩ, mokõi, mbohapy. Tres es mbohapy. Mboy ype oĩ ko'ápe. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy. Tengo cuatro y cuatro se dice irundy. Vamos repitiendo. Mboy mymba oĩ ko'ápe. ¿Cuántos animalitos tengo acá? Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Tengo cinco y cinco es po. Vamos a repetir en guaraní. Ustedes ya saben en castellano. Ahora vamos a intentar en guaraní. Peteĩ, mokõi, vayan diciendo, mbohapy, irundy, po. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Oĩ porãite. Vamos a practicar. Ustedes, la única forma de aprender los números es repitiendo, contando las cosas en guaraní. Luego pasamos a la siguiente página, la página número, acá, 30. Ko'ág̃a ñamba'apóta ápe. Ha he'i, repite varias veces para aprender. Ha'e jey jey aikuaa porã hag̃ua. Lo que les venía diciendo, vamos a practicar varias veces. ¿Cómo era? Y voy a hacer con mis dedos mientras voy diciendo. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Oĩ porã, ko'ág̃a ñamba'apóta, vamos a trabajar ahora. Amba'apo, trabajo. Uno con flechas, ambojoaju hu'ýpe. Vamos a leer acá los números y acá vamos a contar cuántos objetos tengo. Dice, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Tengo que unir con flecha con el que le corresponde. Peteĩ, moõ oĩ peteĩ, ¿dónde hay uno solo? Acuérdense que los números ya dimos, entonces va a ser fácil recordar. Acá tengo dos. Peteĩ, ¿cuánto valía? No me acuerdo. Puedo ver acá y también puedo dar la vuelta, volver a la página anterior donde yo tengo acá. Uno es peteĩ. Si yo no me acuerdo cómo digo dos en guaraní, acá dice dos es mokõi, ¿sí? Para ir recordando. Entonces vuelvo y les repito. ¿Dónde está peteĩ? Ápe oĩ peteĩ. Le voy a unir con flecha entonces. Moõ oĩ mokõi. ¿Dónde hay dos? Peteĩ mokõi. Ápe. Entonces, uno con flecha con este. Mbohapy. Moõ oĩ mbohapy. Ápe, peteĩ, mokõi, mbohapy. Voy a unirle con flechas. Irundy, moõpa oĩ irundy? ¿Dónde hay cuatro? Acá o acá? Voy a contar acá. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy. Ápe, kóa oreko irundy. Este tiene cuatro. Máva oreko po? ¿Dónde? ¿Quién tiene cinco? Kóa. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Kóa ha'e ha ambojoajúta. Y le voy a unir. Entonces van a practicar los números, leer, mirar cuántos objetos van contando y después practican sus nombres oralmente para recordar con el número mirándole y van a unir con flecha para terminar. Hasta ahí guaraní para hoy.